Kalindo wa lero sananyengerere, sanaone mbali, wayankhulatu chilungamo chokhachokha. Tatiyeni timvere Bon Kalindo wa lero. Musaiwale panga like, comment komanso subscribe. Bon Kalindo. The DC ena ndikamalawira chonchi amaona ngati mwina ndadya chamba, kapena kuti mutu wanga sukuyenda bwino, kapena ndasowa chochita, kapena ndikufunafuna makobiri ndilibe, ndifuna ndikatafune ndi ananga. Koma ndimakhala kuti ndili ndi reason. This is the voice of reason, kufuna kuchenjeza Amalawi pamene musakuziwa zina ndi zina, kufuna kukuwunikirani Amalawi. Ndipo sindizatopa, izi ndizazipanga paka kalekale, chifukwa ine ndimakonda dziko langa. Komanso ambiri mwa inu pa zimene ndakhala ndikulankhula mwina zayamba kupherezera tsopano. Mwachitsanzo, ndinakhala ndikunena kunena kuti azipani samalirani, muyendese zisankho za maprimary mwamtendere, musakhale ndi munthu. Vuto la kuno ku Malawi, zipani zambiri zikamapangisa maprimary zikumakhala ndi anthu kale, osakhala kuwapasa anthu mpata pa groundipo kuti asankhe munthu amene akumufuna. Lerotu ndizi mtsinje wati nkanena udathirira musizi. A DPP mwayamba tsopano kuopseza anthu kunena kuti kunoko ma independent ayi. Oyi, musaopseze anthu, koma muzichite blame nokha for not following the values of democracy. Takhala tikukuchitani uoni kunena kuti izi mukupanga izi mulira. Lero kumachinga kuli bwa, kumangochi kuli bwa, kubalaka kuli bwa, kuchikwawa kuli bwanji? Ma prominent members anu amene anayenera kuti ayime ndi chipani lero akuyima independent. Nde lero a secretary general mukamadandaula kunena kuti ayi, iye ifeyo sitikufuna, we are warning my independence. Don't warn my independence, you should warn your officials for being cruel, for being biased, chifukwa chofuna makobiri. Ambiri azipani sikuti amalowera muzipani kufunamo democracy ayi, amafunamo makobiri. Ndi chimodzimodzinso ku MCP kuli nkhondo yoopsa. Mwinatu amene asakumveka mwina ndi nkhani zoyipa ndiye kuti ndi a UDF, AFORD, UTM. Ngakhale kuti UTM yonso nayo anthu ambiri anayisika, sakuyimirira madera ambiri, mulibemo ma shadow MPs mulibe. Pameneponso ndi nkhani ina yonena kuti inu a UTM muyiganizire bwinobwino kuti ndi chifukwa chani anthu alibe chikoka. Zonsezo muzichite factor in, muone mupeze njira yabwino yonena kuti chipani chanu chikhale ndi macandidate all over the country, across Malawi. So inunso a MCP muli ndi vuto, mukupita kumene kuja ndikumakanama ngati mukupangisa ma primaries, koma muli ndi anthu kale. Ayi, mayi wina amene ankapanga matama ndikumanena kuti ayi, Chakwera akhale wamuyaya, wagwazulo. Congratulations, Edward Chileka asisi, eh? Chesaka chesaka, Kasakisaki wagwazulo. Amaesa amasewera, osamasewera ndi madelegates, osamasewera ndi anthu aku area. Muziphunzira kukhala bwino ndi anthu. Ena akumakhala kumbuyo kwawo kulibeko wina aliyense. Azanga Cheruizi Ngalande muli bwino? Zaenda kwachikumisesako, eh? Ati kuchita kunena kuti abale atatu tapita ndi mukangoyima kumbuyoko kuti nanga atulukire zero. Machinjirimu, ku South Lunzu kuyambisa driving school ya ulere achimwene, kuona ngati mwina muwina, koma ayi ndithu, anzathu kumeneko zero tu, kungobwera ndalama mwene kuwiniratu. Ofunika kumakhala ndi abwino ndi anthu, ziko ndimene limakhalira, koma amwene ndi anthu akugwatu kunyenyekeratu. Ndi ati muyimaso independent, kunali bwino nthawi zina kumamva, chifukwa ngati munthu unapeza zero, ndikunena tino anzanga Cheluwisi, mokukondani indi ndino anzangatu Cheluwisi Ngalande, ati mufuna muyimenso independent, iyayi, zisiyeni zimenezo, next time muzayesereso. Ya, koma zilikodu sano paja mmamunena inu kuti Chakwera wamuyaya paja amayi ndizitha bwanji mwina akukondera neti mmene atamukonderere Vera Kantukule, chifukwa azawinatu, ati azawinatu, ayima independent azawina. Anditu zimene zikuchitika nzoopsa kwambiri. Pali ma candidate ena amene ati azakonderedwe ndi boma through kubera. So iya, itiziona nkhani yathu ya lero makamaka ndikusamva a opposition, chosamva adachiphikira m'masamba. Nthawi zina mmafuna muzaone munthu atavala tayi, atavala suti, ameneyo kuchokera ku Chancellor College kapena kuchokera maiko akunja, azakulankhuleni inu a opposition ndiye muzakhulupirire. Izi timanenazi zimaoneka ngati nzopanda ntchito, koma kwa anthu anzeru amatolamo chimodzimodzi. Ili ndi chenjezo langa kwa inu a opposition pamene mukupita ku chisankho. Nkhani za Smartmatic komanso auditing zimene zingati simuzitenga seriously, ndikumanena kuti ati zapanga, ationana nawo, ationana nawo, tsiku lake ndi limodzi muzalira. Awa ali ngati maloto a Josefe. Ndikutha kuona anthu a opposition onse atanyamula matumba achimanga koma mulibe muchimanga, koma kubomako atanyamula chimanga koma chawocho chilimo. Pothira chimanga chija, powathirira anawapasa matumba obowoka, kumaona ngati akuthiridwa chimanga m'matumba, koma chimanga chachikungotayika. Izi zikutanthauza kunena kuti ngati simusamala a opposition, muzaona ngati mukupita ku mavoti, koma mavotiwo kulibeko, anzanuwo mavoti awo atazaza muthumba mwawo. Izi tikunenazi muzimva kunena kuti chili ngati chimodzimodzi kumuona munthu watenga machesi, watenga sakale, watenga petulo, akufuna aziyase, ndiye ndikumanena kuti atamusiyeni ameneyi, akaziyasa timuthimisa, amusiyeni ameneyi. Kodi mukuziwa ukali wa petulo? Iyi nkhani yonena kuti anthu awa akukana ujeni auditing komanso akufuna agwiritse ntchito Smartmatic, nthawi yokuti muchite act ndi inoyo. Tizakadikira kuti mufuna ati zisankho zizapangidwe ndiye muzapite ku khoti, muzalira, muzauponda, muzazikonya, chifukwa nthawi imeneja munthu chamakhala kuti walumbira kale, akutetezedwa ndi malamulo a ziko. Komanso ulo mayiko akunja akungokuyang'anani ndikumakusekani kunena kuti kodi anthu amene anthu opepera mwa mtundu wanji? Chifukwa nthawi inoyo ndi pamene inu mukanayamba ma demonstrations, nthawi ino ndi pamene mukanayamba kulembera mayiko akunja ngati mabungwe ngati European Union, African Bank, America, kuwauza zonyasa zimene zikuchitika kunoko. Asadiki aja asachite kubwerera kwawo musanalembere kalata. Koma zimaoneka kuti pali mgwirizano wina wache pakati pa opposition ndi bomali. Pali nkhani zina zake zimene inuyo munagwirizana, ndipo nkhani zimene zizi masiku akubwerawo tikasiriza kafukufuku tizaziulula chimene chikupangisa kuti inu a opposition musamachite push, makamaka inu a DPP, musamachite push nkhani imeneyi ya Smartmatic komanso independent auditing. Pali china chake chimene chinachitika ku parliament, ndipo ndikuchifufuza chimene chichi, chifukwa zikudabwisa kunena kuti mulipe muli paize. Muli pa izetu kumakhala ngati china chake, something is okay when everything is not okay. Munayenera to wake up a opposition, kumenyana nawo anthu amene wawa, chifukwa ngati simmenyana nawo nthawi inoyo, olo kuti zisankho zidzachitike, awatu mtima wawo suli ngati wa Peter Mutharika. Peter Mutharikatu ndi statesman, anavomereza kuti, "O chabwino, tiyeni tibwereze." Pomwe awawa, ngati mukuitenga scenario yomwe ija, kunena kuti, "Ah, popeza Peter Mutharika anavomereza anthu atawukira, ndiye nawonso awa azavomereza," imeneyoyo mukuzinamiza koopsa. Anthu ache awawa ndi anthu anjala, nthata za njala. Anayimbapo kale Evans Mereka. Anthu awawa ali ready even to kill. Nthawi zina kumamva malangizo ochokera olo kwa mwana ndi abwino. Inu, nthawi inake mukukumbukira, akuluakulu, matraki aku Tanzania amadusa, amabwera kumadusa kuno ku Malawi. Ndiye imadusa pa Independence yake apo ku Blantyre. Ikudusa pa Independence yake, traki ija inambama, inapezeka kuti yambama, yagunda kumwamba kujako, and panali traffic jam. Panabwera ma engineers, amakaniki, anthu anzeru zawo. Ena ankapereka nzeru zonena kuti mmene yapangira traki, ndofunika tingogumula Independence yake kuti traki iyi iduse. Ena amanena kuti, "Ayi, ateni tingoyicheka, tikatenge mauji zochekera tiyicheke." Ama engineers aku Blantyre City pakana anafika. Koma mwamwayi, ana ochokera ku Chichiri Primary amaweruka cham'ma 11 o'clock, ndipo ana aja ataona traki ija anayima pamene paja mmaziwa ana ndikumasewera. Mmene anthu amanena kuti, "Ateni tikatenge chikatapira chigumule," mwana wina aja anangonena kuti, "Ayi, koma inu bwanji osangoyiphwesa pa muyiphwese trujeni trakiyo? Ikaphwa ndiye kuti chisika, ikasika ndiye kuti mungoyiyendesa pang'ono, muyipopeso." Anthu, "Oh, tamveni mwanayi, tamveni mwanayi." Anthu anayiphwesa traki ijayo. Atayiphwesa traki ija, inapeza kuti yapereka mpata kumwamba kuja, inayenda pang'ono ndikuyipopa. Maganizo ochokera kwa mwana, maganizo ochokera kwa munthu wokuti ndi mwana wang'ono amene amatengedwa ngati alibe nzeru. Nthawi zina izi timakuwuzani zimu zizimvera. Ndi chifukwa chake Yosefe analondoloza mafumu ujeni maloto a mfumu. Kumamva zimene tikukuwuzanizi, koma inu mmadikira anthu ophunzira, anthu olemera ndi apite pa TV akalankhule, akulankhuleni inu a opposition. Nthawi zina mukamachosa zino, sitimafuna kulisiya pena pompo pisi ina, mafuna kuchoseratu zino, chifukwa ngati siuchosa lonse, siugona usiku. Ukafuna kupha ng'ombe, osayidula pakhosi ndi mpeni kungoyizika. Ng'ombe imeneyo ikhoza kukuphani. Izi zikuchitika za MEC zi, ngati simuchitenga action nawo, ngati simupangapo kanthu, muziwe kuti zisankho zikubwerazi basi chanu palibe. Inu a opposition, pakufunika muzimva. Munthu akamakuwuzani, muzimva, muzitchera makutu. Kuli kukula mitima kwambiri, kukula mitima, kufuna aliyense kuti akhale president. Mmene zilili Malawi muno, but as we talk now, zili ngati ma drivers 6 kutengana mu basi imodzi kapena mu galimoto imodzi, ndiye galimoto ija ndikulowa mmatope, koma aliyense akufuna ayendese, kumakang'anirana chiongolero, malo mokuti akanangolowapo mmodzi, kaya ndi osasamba, angoyiyendesapo galimotoyo, enanu mumukankhe. Koma mukufuna aliyense aziyendesa galimoto. Ndi chimodzimodzi ndi mmene zilili m'Malawi muno. Mavuto mmene alili m'Malawi muno, panafunika inu a opposition mungopeza munthu mmodzi. It's not about kuti ine ndimayendesa galimoto. Mupeze munthu osasamba, kaya ndi okalamba, kaya ndi osakalamba, bola angoyiyendesapo, angomuchosa Malawi pamene pali iye pa kupita pasogolo, kuti anthu apulumuke. Iyi ikubwera ni nkhondo, ndipo amene wawa mukalola ndikuwinanso, adzakuphani nonse, adzatipha tonse, kuphatikiza atsogoleri opemphera amene akuazuzula a opposition komanso ma activist. Pamafunika kwambiri kuti musamale kwambiri a opposition, samalirani kuteteza anthu. Koma aliyense, "Ine ndiyimirire, ndifuna ikhale president, ine ndine, ine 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 ndinophunzira, ine," aliyense, hey, eyae, hayi, muzaziona. Mademo alipo, ndipo tilengeza pakati pa mawa ndi Thursday. Komanso tikufunireni nonse akumzuzu mademo alero. Tiyeni tonse kumzuzu kuli mademo anyo, osafuna kusekerera munthu iyayi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.